Rein, tere tulemast vaatama mängu, mis noh, kohe kindlasti ei ole sulle, ma arvan. Ma selle võime kohe siin praegu paiku panna. Natuke rohkem on see mulle, sest et mulle meeldivad Nintendo... Sulle meeldivad printsessid ja virsikud. Ja roosa ja kõik nagu see meeldib ja see on natuke rohkem mulle. Aga ma arvan, et mida nagu peaks täna mõtlema on see, et sina oled nagu selles mõttes sihtgruppe, et sul on kaks tütart ja mina arvan, et see ongi mõeldud pigem nagu neile, aga kas täpselt nagu nende vanustele või natuke vanematele. Miks sina seda mängid? Sest Nintendo saatis selle meile ja selles mõttes... Kohustus. Moraalne kohustus. Moraalne kohustus. Ei, selles mõttes mul on huvi nagu selle vastu, sest et ma pean ütlema, et mõningaid asju, me oleme siin kolmandas maailmas, siis Princess Peach Showtimeis ja mõningaid asju see teeb päris huvitavalt. Et see ei ole nagu selles mõttes tavaline... Mõttes laadimisekraan. See on nagu eraldi teema, et puht tehniliselt see mäng näitab päris hästi, kuidas Switch on natuke ikkagi aegunud. Aga, ühesõnaga, Princess Peach läks teatrisse ja teatri võttis paha üle ja siis nüüd sa pead käima läbi kõik teatrisaalid ja siis igas ja sa pead ringi tegema ümber iga objekti. Ja igaks juhuks äkki seal igaks on midagi. Juhuks, sest seal võib midagi olla. Ja. Et ta on suhteliselt lihtne. Nagu telestuudio. No jah, jah. Aga aitame selle välja. Jäi. Oi. Mis mänguga see tegu on? Kas see on platformer? Sõltub levelist. Et suurem osa leveleid on olnud siuke platformimine, aga on olnud natuke siukest hiilimise teemat. On olnud siukest suuremat bossi võitlust. Et iga level on nagu natuke erinev. Ja et igas levelis on nagu siuke oma teema. See tuli pole päris isegi. Oh no, aga see on teater. Nii. Tunnuk laevad ka ei olnud siis päris või? Ei, need ei olnud päris reine. Tunnuk võib, aga ei pruugi olla olemas. Sulle ka tähemiski. Väga ambivalentne. Äkki sai neid lihtsalt eelarvad. Kas ta annab mulle midagi? Ei anna. Kui me saates rääksime sellest, siis taustaks jooksis üks hiilimislevel ja no see tundus küll ikka no nii igav, kui olla saab. Võibolla mul on endal nagu mingisugune teema hiilimisega viimasel ajal, et seda lihtsalt... Tegelikult see hiilimine ei ole üldse nagu nii... ta ei ole ka nagu nii kriitiline, et seal nagu... selles hiilimislevelis, see on suhtub see mingi... Ninja level. Jah, üks esimesest kolmest või midagi sukkest. Mis meid aitab? Tuli põleb? Okei. Millega võiks kustule tuld? Proovi neid põõsaid seal taga, viska neid põõsaid sinna peale. Oota, seal on mingisugused võluvõimed. Mul on võluvõimed, jah. Mul on see sõber, kes mul seal on. Ta andis mulle siukse selle põhimõtteliselt nagu vöö või siukse... Mida, kuidas eesti keeles see sash on... millega võimlejad teevad ka, lint, jah, et see lint on, sealt nüüd oleks saanud tegelikult ilmselt boonusesse, et noh, selles mõttes, et leveli lõpuni jõuab reaalselt iga üks, ma arvan, sõltumata mis vanuses, aga kui sa tahad nagu kõiki asju ära koguda, et siis peab nagu natuke rohkem mõtlema, siis peab nagu uurima seda ja siis peab nagu, sa pead nagu natuke rohkem võibolla platformima, vähemalt siin alguse mõttes on ju, aga et sõltumata vanusest ei tohiks olla nagu siukest situatsioone väga, et keegi jääb, et noh, et sa ei saa nagu levelit läbi või et sa ei tea, mis teha. Kuigi siin on nagu see üks probleem, et mis on tõstatatud ka, et see on nüüd natuke siuke Nintendo kapsaaed nagu selles mõttes, et noh, kõik jutt ja see, mis sa tegema peab. Aga kas nad päriselt löövad sind? No. Kui sa midagi ei tee, kas ta lööb siis sind? Jah. Ühes levelis Peachil on konkreetselt püstol ja ta tulistab neid ja mõõk, nii et aga üks level oli äge, oli, vaat see võib nagu isegi rohkem probleeme tekitada, et mis oli nagu siuke puzzle level. Miks see taga päris tuli jälle nagu ees? No, see on eri efekt, see on vaata klaasi peale projekteeritakse. Sa ei tea, kuidas teatris keevad asjad. Aga selles mõttes, et selles võibolla isegi tekib nagu rohkem probleeme kui nendes platformimise või hiilimise levelites. Nii, pead meile rääkima midagi. Ei, nüüd kõik saad aru. Okei, nii, nüüd me saame oma selle leveli kostüümi. Vaata, mis siis kosmose kostüüm on. No. Päris big build up. No, see on ikka oluline.
Pärast sa lähed vist tagasi, et siin esimesed paar maailma on, noh, nagu sa saad esimest korda nagu mingid need kostüümid ja siis pärast sa lähed sinna maailma tagasi, et siis vist ei pea sellest introt läbima ja nii edasi. Tõesti no, nii. Kosmose... No, võiks ikka sammus. Mighty Peach. Aga animatsioon on väga hästi, noh, selles mõttes kõik see Nintendo nagu lihv on siin olemas, et see on vist see kas sama on, studio. See on, kas see on nagu see Nintendo mingi hea studio? Jaa, kes on teinud selle, need Kirby, need selle, ja siis ühe selle Yoshi mängu, ja noh, selles mõttes, et nad teevadki nagu neid siuksid veits viguriga asju, et selles mõttes on cool. Aga noh, ega midagi ei juhtuks nagu, vatus, võttis ufo ja viskas minema selle. Aga mis Peach elus nüüd muutus selle peale, et ta selle kostüümi... No nüüd ta saabki visata, tavaliselt on siis on eri võimed. See on nagu jõudu juurde. Jah, see on nüüd eri, ta special power nagu selles. Nüüd surub rinnalt vaata, mingi jah. 200 kilo vähemalt. Nii. No jah, vaatame kohe. Nii, nendele kohe lõuks. Aha, tekisid niiksed. Ühesõnaga vastavalt sellele levelile ja vastavalt ja seda kostüümile nagu veidike nagu žanr muutub. Just. Aga kõik on nagu hästi, hästi näpuotsaga ja nagu... No nagu lastesõbralik nagu selles mõttes. Aga... No lastesõbralik võib olla ka, et nagu, et te mängite ühte asja hästi, aga selle, no, selle mängu eesmärk on teha nagu... Ai, sa ei saanud tähte kätte, sul oli täht saamata. Kus? Võta elud ka ära. Kuskilt siit pidi mingi tähe saama, aga sina ei saanud. Tähe peale tuli rist. Okei, okay, võibolla ma oleks pidanud näiteks pihta saamata need või seal rohkem ühesõnaga. Ma ei pead tähele seal omal ajal, kui me jutustasime siin. No vaat siin ongi, et kui... Ongi auk sees, sa pead tegema uuesti. Ja. Kogu see mängu algusest peale. Ja. Oh no, fire! Oi, näed. Nüüd see ei tea, kuidas platformerit on. Rainer, kui on üks inimene, kes võiks teada, kuidas platformerites käib nagu siuksest kohast läbi minek, see võiks olla sina, ainu. Ma ei olnud veel arjunud, et mul see dash on. Huvitav, kuhu me siis viskame selle? Kas siia? Ei? Kas me peame... okei. Okay. Saame... Nii, tulge jookske nüüd alt läbi. Kukutan neile peale selle. Ups! Super kangelase kindlustus. Ja. Et nüüd, jah, et see nagu performance probleem on küll, nagu, et nagu sa nägid need, vaata need laadimis need ja ajad ja on nagu ikka üks jagu ja siin kohati, mulle tundub, et see on vist 30 kaadrit sekundis ja kohati alla selle. No üle et, 30 kaadrit sekundis, et küll ikka väga vähe, kui Switchi mängida. Ei, ikka on ja Nintendo enda asjad on tihti peale 60, aga selles mõttes, et... kõdigi kohati, eriti kui vaadate nagu handheldis, siis see on suhteliselt siuke karvane, et tal ei ole seda anti-aliast nagu põhimõtteliselt üldse, aga okei, seda ei ole ka nagu paljudel Nintendo mängudel, aga lihtsalt, et see, kui see oleks nagu ilusti ära lihvitud ja jookseks veel paremini, siis see oleks palju nagu siuksem sujuvam nagu mäng, et nagu natuke kohati tundub see platformimine ja see reaktsioon ja kõik see, nagu natuke siuke slow, natuke puine, et see nagu natuke tõmbab seda alla ja et ega ta vist ei ole väga pikka, mis kohati ei ole miinust. Ma arvan, et sa võid selle läbi teha mingisuguse, ma ei tea, 4-5 tunniga, kui sa tahad 100% ta, noh, kõik need tähekesed saada, kui sa juba tead, kus enam-vähem võiks olla, siis noh, mingi tunnipaar võib sinna peale panna, et see on täis hinnaga mäng ikkagi. Mm-hmm. Et see on nagu nüüd see küsimus, on ju. Aga boonus on see, et sellel on demo, kus on vist terve see esimene maailm. Et kus saab nagu siis järgi proovida, et Nintendo viimaste asjadega on nagu selles mõttes suhteliselt ausalt ikkagi teinud, et okei, et proovis järgi ja vaata, kas nagu sobib või ei sobi. Nii, ootan, kas siin tuleb bossivõitlus või kuidas sinna. Aha. Oh no. Nii, kuidas me saame päästa? Story on hea muidu, Ei, kohati on, ma ütleme niimoodi, et olen nagu natuke itsitanud nagu seda, mis need tüübid siin räägivad, et nagu siukse hästi kirjutada, aga vaata, see probleem ongi, et kuna hääl näitlemist ei ole, et siis see võib, juba nagu paneb selle barjääri, et kohati need tegelased ütlevad täpselt, mis sa tegema pead,
aga kui sa inglise keelt ei mõista lugeda, no nii, väike shooter. Nüüd tuli see Nokia 3020 see space mängu sektsioon. Jah. Ma nüüd oleks pidanud rohkem vist tähelepanu pöörama asjadele, sest et ma saan kohe surma. See esimene inimese mängus, kes kunagi surma saanud. Kas ma oleks pidanud ta kinni püüma? Et neid ma oleks pidanud kokku koguma, et siis ma oleks saanud ühe tähekese, aga ma ei kogunud. Kõik läheb bussi praegu sellepärast, et sa meile seda videos näitad. No! Oh ei, ma jäin oma kostüümist ilma. Ei jäänud. Minu kostüüm kukkus mul seljast. Õnneks sa kaotad hästi natukene raha ja siis sa lüüpad sellesse viimasesse sektsiooni. Et, ei ole väga suur asi, kui surma saad, aga ainuke asi... Siin oli päris kiire see, aga kuskil teises mingis levelis oli see laadimisaeg oli nagu sõike, et okei, okay, ma mängisin just umbes sama kaua kui see laadimine. Nii, teeme nüüd keskendunult ja siis teeme ilusti. See on ikkagi palju mehaanikaid, mida sa pead jälgima. Ja see on ikka ja, skill-based ikka, nagu selles mõttes. Teemipõhine ja ikka, otsi need õiged iframe'id välja. Ja. Ei, ma ei saa... Mis build sul on? Ei, ma pean selle Jaapani versiooni mängima, et seal on nagu see paar frame'i nagu rohkem, et... Nii. No, ühesõnaga, Rein, sa oled nüüd natuke seda ühte levelit küll näinud, ainu, ja võibolla natuke teist levelit selles, et kuidas sulle tundub? Sa ei ole ikka üldse veel olnud praegu. Et, tead, mis mulje see Princess Peachi mäng mulle nii veidike jätab? Et nagu keegi teeb videomängu selle baasil, mis ta arvab, kuidas videomängu tehakse või mis nad on. Umbes nagu vaata mingi metal band, kes käitub nii nagu nad arvavad, et metal band peab olema, et teed nagu et see on ka siuke nagu kuidagi midagi väga, väga ebasiirast on selle kõige juures. Nii, vaata, mis... okei, okay. See on counteri põhine, minu lemmik kõikides mängudes, ka selles viimasele. Pärrimine. Jaa. Et ma arvan, et mina oma lastele ikkagi, kui ma pean valima, noh, aega ja raha on ainult nii palju, on ju, et siis kui on vaja valik teha, siis ikkagi pigem ma tutvustaks lastele klassikuid nagu Don't Starve või Heroes of Might and Magic 3 või ma ei tea, Doom, et las mängivad parem neid. No ma ei tea, see ei ole nüüd nii, see ei ole ka halb mäng. Või Mario Kart. Selles mõttes, et see ei ole kindlasti halb mäng nagu selles. Tunde mulle kõik veits vähe inspireeritud. No jah. Et selles mõttes, et jah, et kas ta peab nagu Princess Peachi mäng olema, on nagu see küsimus on ja. Et kas ta oleks nagu marketing opportunities. See kõik need mänguasjad, mida saab müüa sellega seoses. Mario film juba pressis Peachi päris kõvasti, et teine osa on töös ju, nii et... Jah, nii et jah, veidike küüniline mulje jääb mulle. Ma ei tea, ei ole nagu nii hull ka, aga tal on nagu mingi määrani ma olen nagu suga nõus, et noh, näiteks on ju tegelikult see Luigi's Mansion seeria, kus nagu ei ole nagu seda probleemi justkui, aga nagu... Just see, et vaata see, et nagu igal level on põhimõtteliselt nagu erinev mäng ja siis kõik on nagu niimoodi veidi ja hästi lahjalt. Sellist tüüpi mängud kuidagi väga ei inspireeri mind, ütleme niimoodi. Ühe cowboy leveli ma juba enne tegin. Kas seal sa tulistad revolveriga? Jah. Spook, seal olid ja, need. See on mereteemaline. Okei. Okay. No, lähme vaatame siis spookisse, vaatame, mis see on ja siis sellega siis saame lõpetada ka selle, et jah, mul on kahetsed tunded nagu selles mõttes, et siin midagi nagu on, aga natuke jääb nagu lahjaks ka selles suhtes, eriti täisinnaga mängu nagu võtmes. 60 eurine mängu, mille sa teed 4-5 tunniga läbi. Jah. No ma arvan, et lapsed ei tee seda 4-5 tunniga läbi, aga võibolla teevad ka. Päris kulukas proposition, jah. Ja pigem võibolla mingit seili oodata siis, va? No nii, kas nüüd on kokandustund? Nüüd on natuke kokandustund, aga ta sai enne siin selle just siis pagari kostüümi. Et selle ma sain mingi hetki juba kätte. Mingit nagu eriala diplomit või midagi sellest ei ole vaja. kutsetõendit. Mingisugust kutsetõendit või nagu, et sa teaksid kas või
toidu nagu ohutuse või mingisuguseid hügieenireegleid, ei. Ta sai kostüümi ja sellest piisas. Sellest piisas, jah. Mis, mis eeskujus annab lastele? Ja tõepoolest. No nii, kõik muutsid zombiks. Mu sõbrad. Oh no. Ma tegema pean. Löö neid. Ma pretsel juustega. Oh no. Truly amazing cookies. Ah, nüüd me peamegi süüa tegema. Nii. Tavai. Nii. Ah, nüüd on väike see küpsetamise minimäng. See tuleb väike tantsu. Põhimõtteliselt küll, jah. Nagu nüüd on see rhythm game. Ma enne kaunistasin torti, see oli isegi päris naljaks. Nii. Ja, no selles mõttes jah, toidu osas ei pea väga kõrged standardid olema, kui zombid peavad sööma. Nii. Väga ilus ekleer. Kroonide. Nii. Aha, vaat seal üleval on siis, et kuidas ma pean paigutama nüüd. Kook näeb välja nagu Yoshi asset. Võits. No seda nad, kus üles ei olegi teinud veel. Ah, ei tegid küll üks Kirby mäng oli. See ei ole üldse see, mida ta tegi. Miks ta teiseks mõtled? Mis sest loogikast aru? Jah, see on, mis, nii ebarealistlik. Mis see nüüd laste lõpetab? Kummaline maagia. See ei tulnud väga hästi välja. Isegi zombid ei söö sinna toit. Oh no. Ja vähemalt sain, et nii. Selle suure Spiraat. Platformiga kuhugi alla lasta. Nii. Aga ma ei tea, Rainer, jätame su siia kooki no, vaatame, küpsetama. Vaatame, mitu kooki peab... Äkki... Jõuame need toogid ikka ära teha siin. No, see üks törts nüüd eile... No. Üks törts ei puudu. No, üks törts ei üle. Iga palju. Sa ei kulutanud kogu materjali ära või? Ei, ma lihtsalt panin liiga palju, et see rikkus selle patterni ära. Nagu seal peal. No see nagu natuke õpetab, et sa ei saa köögis nagu teha neid asju nii nagu ise tahad, et pead ikka jälgima peakoka nõuandeid. No just. Ah, üleval on see counter ka, et mitu tükki ma pean tegema. Tugesin ühe raamatest väga. Aha. Mis raamat oli? Anthony Bourdain. Ah, see on väga hea raamat. Kitchen Confidential. Just. Mm-hmm. Seal... See on väga ära. Oli juttu sellest, et peaks ikka tegema nii nagu kokk käseb, et siis kui aasta aega teed nii nagu kokk käseb ja kordagi ei eksi, et siis võid hakata ise mõtlema. Siis võibolla tekib sul võimalus idagi ise mõelda korra. No. No nii. No. Okei. Okay. Fine. Proovi mitte Napikas. Siis seekord kogu köögipersonali alt vedada. Ja, kõik nüüd sõltuvad minust. No nii, mis plärts on seal vales kohas. Ah, ei, okei, see läks, Vedas, see läks, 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 läks. Nii, smiley face. Ei ole väga nõudlikud zombid, sellised need on. Sussid tulis meelast ära või? Oh no, aeg see jõudsa või? Tähel on silmad. No! Okei! Okay. Okei, okay, Rein, lasta siis jääb. Head aega, Rainer. Mul on hea meel, et sa oma koogiga siin lõbutsed, aga minule seda mängu ma ei müünud, et kui lastelt erilist konkreetset nõudmist ei tule, siis ma arvan, et minu majapidamisse see mäng ei pruugi saabuda. Selge. No aga aitäh, Rein. Kaardi peal sul või? Ei ole, kahjuks ei ole. Aga demo on tasuta poes, nii et proovi demo järgi ja siis saab kõik otsustada. Võibolla sellest demost piisab, kus juures nagu on ka nagu variant. Okei. Okay. Likeige, subscribeige, kirjutage alla, mis te arvate, kas teie ostate. Ja siis kohtume järgmises videos. Tšau. Teeme nii. Tšau.